المرسلين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bidayatul Hidayah. Mana sambungannya? Akhir. Halaman 92. Bacaannya wan nasu salasatun ahaduhum misluhu mislul ghizai la yastaghni anhu wal akharu misluhu mislud dawai yahtaju ilaihi fi waqtin duna waqtin wassalisu misluhu mislud da'i la yahtaju ilaihi qattu walakin al-abdu qad yubtala bihi wa huwa alladhi la unsa fihi wa la naf'a fatajibu mudaratuhu ila al-khalas minhu wa fi musyahadatihi faidatun 'azimatun in waqafta laha wa huwa an tusyahida min khaba'isi ahwalihi wa af'alihi ma tastaqbihuhu fatajtanibuhu fas'idu man wa'aza bi ghairihi wal mu'minu mira'atul mu'mini. Wa qila li Isa alaihi salam man addabaka faqala ma addabani ahadun walakin ra'aitu jahlal jahili fajtanabtuhu. Wan nasu dan bermula manusia itu salah satun yaitu tiga macam. Ahaduhum salah satu mereka, misluhu perumpamaannya, mislul ghizai perumpamaan makan. La yastaghni anhu yang membutuhkan dia anhu dari itu kenyang atau makan. Wal akharu dan yang lain atau yang kedua misluhu perumpamaannya mislud dawai yaitu seperti ubat. Yahtaju ilaihi membutuhkan ia, memerlukan ia ilaihi kepada itu ubat fi waktin pada satu waktu duna waktin bukan atau tidak memerlukan waktin pada waktu yang lain. Wassalisu dan yang ketiga misluhu perumpamaannya misludai yaitu seperti penyakit. La yahtaju ilaihi qattu tidak memerlukan dia ilaihi kepadanya qattu sama sekali. Penjelasannya an-nasu salah satu manusia itu ada tiga macam. Lah, ini hasil penelitian, hasil telaahan Imam Ghazali tentang keadaan manusia. Lah, ternyata manusia itu bagi kita itu ada tiga macam. Ada tiga macam.
Nah tinggal kita memilih dari satu nang tiga ini, mana nang harus kita dekati, mana nang harus kita kawani. Karena manusia ada tiga macam. Ahaduhum, pertama mereka. Yang pertama, misluhu mislul gizai, perumpamaannya mislul giza, yaitu seperti makan atau kenyang. Manusia itu ada nang kaya atau seperti kita makan. Yang mana kita makan ini la yastagni anhu, tidak terkaya. Arti tidak terkaya itu membutuhkan dia anu dari itu makan. Ada manusia itu lawan kita tuh bagaikan makan, yang mana kita itu kadakawa kada makan, kita itu kadakawa kada bekawan lawan inya. Pasti kita harus mengawani. Kenapa? Karena bagaikan makan bagi kita. Nah tinggal kayak apa orang itu, karena dijelaskan kali oleh Imam Ghazali atau kada. Oh, kada dijelaskan. Manusia yang diumpamakan seperti makan, yang kita membutuhkan dengan makan itu bukan sewaktu-waktu, tapi membutuhkan, yaitu ulama atau orang alim. Karena ulama jamak daripada alimun. Alimun, alimani, ulama. Yang pertama orang alim. Kita kadakawa hidup tanpa orang alim itu kadakawa. Ada. Karena bahasa hadis Nabi, al ulama'u surujul ummah. Ulama itu pelitanya. Tahu pelita lah, kada tahu. Boleh dah. Tahu pelita lah. Apa? Lampu. Ulama itu lampu penerang bagi umat. Kalau kada ada ulama, maka umat ini gelap. Kalau gelap, nah kayak apa kita gelap? Janganlah hidup dalam kebutaan, bahapal, bahahar dan sebagainya. Kata Imam Al-Hasanul Basri, laulal ulama'u lakanan nasu kal bahaib. Laulal ulama'u, jika tidak ada ulama, lasaran nasu kal bahaib, niscaya jadilah manusia ini seperti binatang. Napa seperti binatang? Hidup kada tahu aturan, kada tahu apa tujuan hidup. Coba kita lihat, lantaran ulama, lantaran orang alim, kita berpakaian rapi, bisa menutup aurat dan rapi, itu karena siapa? Ya karena kita belajar lawan orang alim bahwa menutup aurat itu hukumnya wajib, berpenampilan rapi itu hukumnya sunnah. Karena innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala itu maha indah, mencintai keindahan. Jakanya kita kada belajar, kita akan sembarangan berpakaian. Ya kan? Makan, kita pakai aturan makan tangan kanan, sebelum tangan kanan kita mencuci tangan, kemudian makannya ada bacaan dan sebagainya. Kenapa kita bisa kayak itu? Ya karena orang alim. Kita bisa berwudu, kita bisa beristinja, kita bisa sembahyang, kita bisa beribadah-ibadah yang lainnya karena orang alim. Kita bergaul dengan baik, ada tahu akhlak,
ini akhlak nang mulia, ini akhlak yang buruk, ini sifat nang baik, ini sifat nang jelek, nang harus kita jauhi. Dari mana kita tahu? Dari ulama. Jakanya kita ini kada tahu, harana ranjah terus bagaikan binatang. Orang berumah tangga bagus. Kenapa? Ya lantaran ulama, karena kita belajar lawan orang alim. Berumah tangga tuh kayak ini. Yalah. Tanpa orang alim kita bagaikan binatang yang hidup tanpa aturan dan tidak tahu apa tujuan hidup. Karena ulama kita hidup ada tahu aturan dan tahu apa tujuan hidup. Ya kan? Nah ini kan. Makanya kita butuh orang alim. Sehingga oleh para ulama dimanapun kita bagana, jangan jauh dari ulama. Aku nang orang alimnya jarna ya entah. Aku jar pak alimnya sudah di kampung ini kemana lagi? Aku jar fauqa kulli ilmin alimun. Di atas orang alim ada lagi nang alim, cari nang alim lagi. Jadi umpama kita bercari, saya boleh cari ke negeri manakah, ke daerah manakah? Ingat jangan jauh dari orang alim. Itu. Bila kita jauh dari orang alim, bagaikan kita jauh dari lampu yang menerangi hidup kita. Maka kita butuh orang alim. Jadi apapun kita membutuhkan orang alim nang supaya kita itu tahu bisa terbimbing apa nang kita gawe. Nah ini bagaikan makan gedakawa ya kan? Gedakawa. Ya kecuali anda kayak binatang. Ya kan? Kecuali anda kayak binatang. Kada tahu diaturan, kada tahu tujuan hidup. Nah iya dah. Itu ulaika kal an'am balhum adall. Ya kan? Mereka itu seperti binatang, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang. Kita manusia, bukan binatang. Kita makhluk Tuhan yang mulia, lebih mulia daripada binatang. Jangan kita hinakan diri kita lebih hina daripada binatang. Alangkah bodohnya kita diberi oleh Allah akal, hati, akal untuk berpikir, hati untuk merasakan, lalu kita nang kayak binatang. Itu sangat bodoh. Nah, mislu bisa seperti makanan. Satu. Yang kedua, wal akhar, yang lain atau yang kedua, mislu dawai. Perumpamaan manusia itu mislu dawai, seperti obat. Ada manusia bagi kita dia bagaikan obat. Dia bagaikan obat. Artinya apa? Artinya kita membutuhkan di satu saat kita sakit, di saat kita sehat kita kadang membutuhkan dia. Makanya yahtaju ilaihi, membutuhkan ia kepadanya, fi waktin, pada satu waktu, duna waktin, bukan atau tidak membutuhkan waktin di waktu lain. Ada manusia nang kaya obat, apa? Bila kita garing hanya minum obat, ya kada? Kada garing kan minum obat lah, ada kala. Nah itulah manusia. Contoh manusia tuh kayak tukang jahit baju, nyalah. Ikam hendak bolah baju, paksa datang itu orang jahit karena ikam saat itu membutuhkan kepadanya. Tapi tiap waktu kada saat membutuhkan dia.
tukang gunting. Ada kan manusia. Kita setiap kali, tiap hari kan membutuhkan tukang gunting kan? Pi waktin duna waktin, di satu waktu aja, sebulan gak sekali. Aku mau gunting ya. Itulah manusia. Kada dibutuhkan setiap hari. Tukang gunting. Nambah lagi. Banyak manusia itu nang kita membutuhkan di saat kita perlu aja. Bila kita kada perlu, kada dicari kan kada apa-apa. Ya tukang urut. Iyalah tukang urut. Mun kita garing napa urut? Kada garing kada urut. Nyaman aja, sehat aja kada jar. Cuma aku nih mun bawa perjalanan ni sakit awak kamu urut aja. Nah tuh ya tajuk waktin membutuhkan di saat itu. Dokter gitu ya, kalau kayak dokter deh datang ke dokter kalau ini sakit, ini akan disakit kan datang ke dokter. Itulah manusia. Nah ini kita kawani kan perlu dikawani karena kita kan membutuhkan ini lah. Wah aku udah membutuhkan kamu, aku sewaktu-waktu aja nampak aku kawan di kamu, aku membutuhkan di kamu kada ya kalau nah kita. Wasalisu yang ketiga misludai. Yang ketiga yaitu perumpamaan manusia itu misluda, yaitu seperti penyakit. Daur banget nenek manusia ini kayak penyakit nenek. Diparaki seorang jangkit. Kadang kau dibutuhkan ini layah taju ilaihi atau layuh taju ilaihi, tidak dibutuhkan kepadanya katu sama sekali. Aku ada membutuhkan orang mabok nih, membutuhkan orang mabok nih, ada membutuhkan ini, kan usah diparaki. Ini bang penjudi ini, aku kada membutuhkan penjudi ini juga, udah kada usah diparaki. Piskah ini bang, pelacur ini, aku kadang membutuhkan juga, kerusak, dibutuhkan juga. Nah apalagi orang-orang yang dianggap penyakit itu ada lalu disebut pekat, penyakit masyarakat. Ada penjudi, ada pemabuk, ada perampok, ada bermacam-macam nang bagaikan penyakit. Nah itu kan kebutuhan. Itulah keadaan manusia. Berarti dari nang tiga macam ini hanya orang alim nang kita butuhkan dalam setiap kehidupan kita. Dalam setiap kehidupan kita. Lah menyatakan hanya orang alim yang kita butuhkan dalam setiap hari dalam kehidupan kita. Maka bakawan santri kah, bakawan nang senior kah, nang senior ini mau akan jadi bagaikan penyakit juga, kan usah membagaikan penyakit juga. Ada apa? Itu aja ini penyakit kah, makan kah, obat kan ini itu aja nah ya kalau. Nah makan, obat, penyakit itu manusia. Ya ini nah tinggal kita mencermati ini makanan kah? Oh makanan lah, oh kawan ini baru kenyang jangan ini jar pas banget ini jar. Nah iya ini bang, wah ini jar anu aja obat aja ini. Mau obatnya ini mau kayu ini aja ini obat sakit kepala aja ini, tapi membutuhkan juga kebetulan mau kebetulan nih jika anu kira kemudian mau kayak minik ujur orang minik kepala minik. Ayo sudah, ayo bakawan hal itu menghibur itu cocok itu menghibur banget aja bakawan rasa terhibur juga kalau kawan aja hilang minik ini aja nah ya Mbak Ampih minik tinggal kan lagi. Walakin al-abdu qad yubtala bi, walakin tetapi al-abdu seorang hamba yubtala dibalakan
atau diuji bihi dengannya. Dengan apa? Dengan penyakit tadi. Terkadang hamba dibalaakan Tuhan dengan penyakit ini. Nah, pas aku ini kadang kawan ada penyakit ini, aku ini dijerat sama penyakit. Nah iya betul. Oh ya untuk dah ini seorang yang jadi penyakit nenek. Nah terkadang gitu kadang bila kada diuji Allah Ta'ala kita tekawan nama penyakit terkadang karena manusia ini posisinya tadi nah kita nang mana posisi kita wa huwa alladzi la unsa fihi wa la naf'a wa huwa dan dia orang yang seperti penyakit alladzi la unsa yang tidak ada kemesraan fihi padanya wala naf'a dan tidak ada manfaatnya. Mun bakawan nang penyakit nih kam kada rame ye kam bisa kada rame lalu mun bakawan nih deh kada ada manfaatnya lalu kada ada manfaatnya lalu hari bakawan nang penyakit nih ada manfaatnya lalu takawan kan orang nang bahirian banguyaan de semua udah di manfaat lah jadi pak iya ini bagaikan penyakit kada derami lalu kada ada lalu manfaatnya lamun nang kaya itu patajibu mudaratuhu ilal khalasi minhu patajibu mudaratuhu maka wajib mencari cara ilal khalasi minhu kepada selamat daripada penyakit dari orang seperti penyakit tadi. Nah, wajib kita mencari cara supaya jangan tagaul nang nene aku nang kayak pejar habis saya punya aku harus berjauh nang kayak pekajar. Wa fi musyahadatihi faidatun azimatun in waqafta laha. Namun ujar Imam Ghazali wa fi musyahadatihi dalam memandang dia seperti penyakit itu faidatun azimatun ada faedah yang besar. Sekalipun ini manusia bagaikan penyakit yang tidak rami dan tidak ada manfaatnya, namun kata Imam Al-Ghazali musyahadatihi faidatun azimah, memandang mereka, memikirkan mereka, memikirkan itu ada manfaatnya yang besar, ada faedahnya. Sekalipun ini orang jahat, sekalipun ini orang jilik, sekalipun ini orang buruk, tapi kalau kita pandang, kita amati, kita pikirkan, itu bermanfaat lawan kita, berfaedah lawan kita. Kayak apa caranya? Ya kalau kayak apa caranya memandang orang jahat, memandang orang jilik, memandang orang yang buruk akhlak itu ada faedah yang besar. Caranya ialah wa huwa antusyahida, dan bermula yaitu engkau saksikan, antusyahida menyaksikan engkau min khabaisi ahwalihi wa af'alihi, daripada keburukan perangai dan perbuatan, keadaan dan perbuatannya, ma tastakbihuhu, sesuatu yang menganggap jilik engkau akan dia, fatajtani bahu, lalu engkau menjauhinya. Itu dia. Nah caranya ikam perhatikan orang nang perilakunya buruk. Perhatikan aja. Lihat orang penguyaan tuh lihat. Napa nang kita lihati? Satu, inya lawan manusia nang lain tuh, baikkah kadakah? Oh ternyata
orang nang penguyaan ini dibenci oleh orang. Nah, satu. Yang kedua, orang ahlul ghibah itu hidupnya tidak tenang. Lihati orang nang ahlul ghibah ini hidupnya bahagia kakadakah, tentram kada hidupnya berumah tangga? Ternyata tidak. Lihati orang nang ahli ghibah ini saat tuhaknya nang gaya apa? Oh ternyata si fulan itu nah penguyaan dahulu. Wah ini merista hidup tuhaknya tuh, ya tuhaknya lali. Ternyata orang yang ahlul ghibah itu su'ul khatimah, matinya jelek. Waduh, kayak ini ke orang ahlul ghibah. Nah, ya kada. Patajtani bahu, lalu engkau menjauhi akan nang buruk tadi. Pada apa? Contoh, kamu perhatikan orang nang kada nuntut ilmu, orang nang perangainya jelek, sembahyang kada, puasa kada, kemudian kunyuk-kunyuk narai, kuriak-kuriak di tengah jalan, itu bang hidupnya nyaman kah kada kah? Sengsara kah, bahagia kah? Ya kalau lah dihormati orang kah kada kah? Berharga atau tidak? Gitu. Perhatikan. Oh ternyata kayak ini ujungnya. Patajtani bahu, lalu engkau menjauhi akan nang kayak ini. Aku dah nak itu. Lihati orang nang menjinit itu, mabuk terus. Kayak apa hidupnya? Ya kada? Hidupnya nang kayak apa? Orang lainnya nang kayak apa? Ujungnya nang kayak apa? Oh ternyata kayak ini. Nah, itu namanya kita membuktikan ya. Bukan pengetahuan lagi, tapi ini faktanya. Itu si fulan nah kayak itu, nah karena penguyaan kayak ini. Itu si fulan nah kayak itu karena selalu berjudi, ternyata kayak ini hidupnya. Itu si fulan nah karena jadi maling terus, kayak ini hidupnya. Itu si fulan nah karena hidupnya selalu hura-hura, melupakan Allah Subhanahu wa taala, kada melaksanakan kewajiban kepada Allah. Oh ternyata hidupnya begini. Yakin gak? Yakin. Bukan hanya sekedar bacaan di kitab, tetapi engkau menyaksikannya. Lamun kita kada mengitihi orang jilik kada tahu. Kamu Zaini di rumah ya tahu baca kitab ya, kayak apa nasib orang penjudi itu kada tahu karena kada sudah menyaksikan. Ya kalau kada tahu bagaimana nasib orang koruptor, bagaimana nasib orang-orang yang selalu melalaikan perintah Allah. Nah disinilah bagusnya kita melihati biar kada bakawan tapi melihati barang, melihati orang-orang yang disebut misludda, orang yang bagaikan penyakit. Sama ikam tahu nyaman kada orang nah tu orang garingkem napa jar penyakit mah aku jar malih menderitanya orang mah ini kayak apa garang kisahnya begini enggak pendapat ya ada patajtani bah, lalu engkau menjauhinya supaya selamat dari penyakit ini. Oh itu nah orang penyakit kanker napa ngerinya pang kanker otak. Oh mah dalam kepala ada kanker. Kenapa jar? Karena gara-gara makan nang pengawet terus. Enggak itu aku jauhi nang pengawet nenek. Kan gitu. Itu pang napa jar? Nah itu jar berjalan beinggang jar itu. Enggak napa jar? Karena penyakit jubur. Dahu jubur lah. Hah? Napa? Wasir. Wasir kalau bahasa Arabnya tuh. Ya kah? Bawasir kalau wasir. Ambian. Nah, napa jar? Makan lombok terus jar. Apa sekali lombok. Pecah. Sekali napa sesuapan sebiji omah. Kunyah terus lombok.
abang. Akhirnya apa? Ya Allah, kamu berapa biji sehari? Aku aja nggak ada 100 biji, kada puas sehari ini bahan numpuk jeruk. Sehari 3 kali makan, sekali makan 35. Ayo pikirkannya itu. Panas sih kamu, utak kayak gini panas. Ini panas kau ini. Apa deh? Tak ulur. Nah, tahu kan ini menggitu ya aku dakon lagi. Patajtani bahu. Lalu engkau menjauhinya. Tapi aku jerem kada belum kada nyaman. Silahkan sabiji 2 biji ga asal pedas di bang. Amunnya sampai sesuap sebiji, sesuap 2 biji. Ya Allah. Ada nang itulah, ada. Ada kamu. Nah lalu kita tahu, kita jauhi. Ini misluda Pak. Kayak penyakit Pak. Kamu nak bicara penyakit, aku jadi kamu penyakit nampak gula darah. Tahu gula darah tuh, adik? Kencing manis. Nabi kamu kencing manis dia, aku kamu minum ekstra jus terus jer. Mbama minum banyak gula terus, akhirnya nampak pas kencing manis. Maka bila kencing manis tuh awak lama, pucat. Nah, jakanya senjata tuh karena kalau dia apa-apa itu. Ada itu, burung tuh ungut terus, kada kebegebaknya lemah. Aku jerun baca gaya ini kada kebegebak, ya ngapain kamu kada begebak? Kamu kada usah orang yang sudah kawin, ikan yang belum kawin, coba ikam 3 hari aja kada begebak, asap pucat sudah ikam. Mau gemati ya Ahmad. Ikam hari-hari boleh. Cuma hari-hari itu dulu lagi nyebangun pada aku. Iya lih. Ahmad nih, marah ke pulang rol. Kamu burung bang. Aku kayak itu juga tiap subuh tiap subuhnya bokong-bokong. Ahmad kuliah kisah. Kenapa 3 hari itu dah. Kenapa aja Ahmad aku nih burung itu ungut ini. Ampun orang menggambarkan bertahan. Sekali diperiksa, kencing manis, sedih, menderita kan? Bebalak belum begini, menderita sudah kali nyaman nih kamu, balak begini. Namun sudah tahu nang kayak itu, patajtani bahu. Lalu engkau menjauhinya. Namun kayak itu aku kada hendak lagi minum nang behimat nang manis-manis nini. Gitu. Kita tuh itu bagus juga kamu tahu nih tuh nang kelakuan orang tuh bagus juga tahu. Pasaidu man wa'aza bi ghairihi. Pasaidu, maka orang yang beruntung, orang yang bahagia itu ialah man orang wa'aza yang mengambil nasihat, mengambil pelajaran bi ghairihi dengan orang lain. Orang yang beruntung, bahkan orang bahagia, saat itu orang bahagia, beruntung, orang yang mengambil nasihat dari orang lain. Inya dapat mengambil nasihat dari perbuatan orang lain. Itu orang yang bahagia itu nang kayak apa? Oh kayak inilah. Orang yang hancur rumah tangganya itu nang kayak apa? Oh kayak inilah. Inya diambilnya nasihat terus. Ini nang orang hebat. Ini cerdas sekarangnya. Lihati kamu, pedagang nang sukses nang kayak apa? Perhatikan, oh kayak ini sekalinya lah pedagang nang sukses. Ambil nasihat dari pedagang. Ambil nasihat dari siapa? Dari siapapun orang lain itu. Supaya nampak kau jadi pelajaran lawan kita. Oh bilanya kada ini nah hancur rumah tangga. Ayo kalau bila nang kayak ini nah bahagia.
Oh bila nang kayak ini nak aku mah jangan tak ampih mengaji ini ada di sudah nasihatnya buktinya si Fulan dah. Buktinya si Fulan dah. Ya kada? Aku dah hendak nenek. Nah, itu pas sa'idu man wa'aza bi ghairi. Sa'id orang yang beruntung adalah orang yang mengambil nasihat dari orang lain. Orang lain ini siapakah? Nang baikkah, nang jilikkah, nang burukkah? Apakah diulahnya pelajaran, diulahnya nasihat lawan dirinya? Ini orang nang beruntung. Kenapa? Wal mu'minu mira'atul mu'mini. Wal mu'minu seorang mukmin atau orang yang beriman itu mira'atul mu'mini, cerminnya orang yang beriman atau mukmin lainnya. Itu cara minnya. Nah kita melihat orang itu sama lawan cara min wara, cara min lawan diri kita. Bila kayak itu aku kayak itu panggil hasilnya itu tuh. Bila kayak itu aku kayak itu panggil cerminnya nah itu deh. Orang lain jadi cermin kita. Kita bisa jadi cermin orang lain. Deh. Bahasa nang lebih halus, kita akan mengerti perasaan orang lain kalau kita mengerti dengan perasaan diri kita sendiri. Paham ya? Kalau kita ingin minta sayangi, mati orang lain pun minta sayangi. Kalau kita minta hormati, berarti orang lain pun minta hormati. Kalau orang beriman itu benci dengan kemaksiatan, maka orang lain pun benci kemaksiatan. Kalau kita, hati kita nih senang, kenapa? Senang kalau dibaiki orang lain pun begitu. Al-mu'min mira'atul mu'min. Kita bisa menjadi cermin orang lain bisa menjadi cermin untuk diri kita. Paham? Al-mu'minu mira'atul mu'mini. Habis. Kemudian waqila li Isa alaihi salamu man adabaka ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Baca saya ini. Baca ya. In waqafta, jika engkau meneliti lah baginya. Terus Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.